Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun C promete sei konsidera rekomendasaun EUTL nian hodi tau Orsamentu Jerál Estadu 2026 ho pursentu boot ba setór produtivu sira. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos ba jornalista sira, kinta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, hafoin audiénsia públika ho ministériu sira, kona-ba ezekusaun OJE 2025 nian. Nia haktuir deklarasaun husi Ministra Finansas katak, iha OJE 2026, kontein mós orsamentu ba pensaun vitalísia nian, kuaze millaun 5. Nune'e Deputada Cedelizia hateten, Parlamentu Nasionál aprova ona lei, no promulga ona husi Prezidente Repúblika, kona-ba halakon totál lei pensaun vitalísia. Tanba ne'e atu labele viola lei, Komisaun C sei halo proposta hodi retira orsamentu refere iha proposta OJE 2026 nian, nune'e aloka fali ba setór produtivu, bazeia ba ezijénsia EUTL nian, ne'ebé sita iha númeru 4, ne'ebé hato'o ba Parlamentu Nasionál foin lalais ne'e. OJE ne'e foin mak submete horisehik, seidauk baixa ba komisaun, ami seidauk haree. I ha'u hanoin lei ne'e lei. Se lei hatete katak hamoos hotu kedas, ita tenke hamoos hotu kedas. Ita labele kumpre, ita labele viola fali lei ne'e. Lei Parlamentu Nasionál maka aprova, Prezidente promulga ona. Se karik maka orsamentu ne'e iha, ami hanoin, ami Komisaun C, ami sei halo proposta para atu retira hotu kedas orsamentu 5 milhões ne'ebé maka tau hela iha hela OJE ne'ebé mak hanesan ne'e, ami komprometidu ita labele viola lei. Kuandu wainhira lei ne'e aprova ona, orsamentu iha ne'ebá, Parlamentu iha direitu hotu para bele halo proposta, hodi bele hasai tomak orsamentu. Iha posibilidade rua. Primeiru, ita hasai hotu tiha, husi ne'e ita redús ona taxa, ita redús ona montante OJE 2026. Maibé, ha'u hanoin preokupasaun pertinente ida husi ita-nia alin estudante sira, tanba sira-nia rekomendasaun ida númeru 4 ne'e kan, sira dehan osan sira-ne'e tenke koloka fila fali ba setór produtivu sira, hanesan ba edukasaun, ba saúde, ba agrikultura. Ha'u hanoin sira-nia pontu ida-ne'e mós importante, ita bele konsidera osan ne'e ita bele aloka fila fali ba setór sira hanesan ita-nia estudante sira-nia rekomendasaun base, saúde, edukasaun, agrikultura, ita bele halo ida-ne'e, wainhira audiénsia, ita nota no ita bele halo, bele halo. Ne'e dalan proposta bele rua. Ida, ita hakarak hasai hotu tiha, depois redús tetu ou ita aloka fali ba setór produtivu sira, hanesan ita-nia povu sira, ita-nia estudante sira preokupa, ne'e ita bele halo. Ne'e ami komprometidu para atu halo ne'e. Tenke kumpre de'it mak lei. Portantu, antes ne'e EUTL ezije maka'as atu Parlamentu Nasionál tenke aloka orsamentu ba setór produtivu sira, nune'e bele hasai kresimentu ekonomia rai-laran no hadi'a komunidade nia moris. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.